hey ho. Lua mat mat ho. Hey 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 ho. Hey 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 ho. Mau ta o te mea matua e lei male mata mo ki e na wā. Au so e na no mo mata te ma ole oli. Mau ta o te mea matua e lei male mata mo ki e na wā. Au so e na no mo mata te ma ole oli. Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au Setalia, tai au manuia New Zealand ma le malo tele o Amerika manisi tafa le lalolangi o mafuta mai ai le mamalo o Samoa. Tai au manino le tai au tatoa le tai au matango o fio le asotofio iulai, aso lua se fulu lua afe lua tolu, fa o popo le atua le faitau au fa o aso le soifua le mamalo le atunu, ya e mai se fo i o le fa o popo ina pea o le malosi, ia wafu fuanga faiva mati ute e pei ona fianga ia ile mamalo le atunu malo fa aftai le atua ono le soifua tului ia e mese o le malo si ia wa mai le aso ma le aso e fo inisi ona yo tatou ainga ua Maleifua wale toi Maleifua mai le nei tai au fo wa fia foi fa anoanga ona o le malanga le maliu maleoti ia e tatou whaanoanoa o no maftanga pele mamma e le lalolangi nei ia o le atua lava o umana Yesu o umana fetalai te alu sa uni se me no nofo ai oto pe ana le ai wo oto e sau ia avi ia le atua whaaftai tele le atua ile whaonga ina pea o tatou tangata mau tau ina ianga le lei pea le atua ia maua le whaamawhana whananga i e o lo whiangai pea ma whaavau loto whaavau ia ona o le whainga malanga le maliu maleoti e whaafeilua i atua i sungai au ona tofia le atua i so se whatatapuai la wafionga pātele Marcus Hazelman tai o le matanga luenga katoliko Samoa i Parramatta sunga le whaafeangai ngā le Mount Samoa vi ingo le atua lau susunga Reverend Esau a sora vi na le ana ma le whaletua ia o pulasi sunga le tua ina tai o le ekalesia me to tisi Samoa so whaatas Reverend Sione Tauleota Pasta visita felava ia mosa ma le whaletua ia vai tama soali ma lo lava le malanga manuia i lau sunga ma le whaletua whaatai foi mo le whaamomori anga le pea le atua i lau sunga le
lau sunga le whawhiangainga maua pēr le soifua maloloina ma le malos ia e me se fo i whaongaina pēr tu sai ma le wala awina whai ma au nā le atua. Pasta solinga solofa ma le whaletua ia whaavae sunga le toe ino le ekalesia la mosato e fuataina Reverend Tele Tausanga ma le whaletua ia mātau aina pino no Tausanga sunga le toe ina pasta matai amika matai ma le whaletua ia Victoria. Pasta faatiri matulino Samoa ma le whaletua. Pasta ia feta sekari ma le whaletua ia Susana. Pasta tauloli ma le whaletua ia Arieta. Reverend Awatama tawhai ono ma le whaletua ia Katanari. Pasta sanga le tula epa ma le whaletua ia Whai Upu. Tina malolo man malo ia Julia Modi. Good morning Julia. Pea fo ia pasta ainu umuli anga avi isawa inaya ma le whaletua ia Saipeti. Pa io a inga matama. Le usonga pule mtumua i tu au ma la taua inga i tai ma le va au fonti. Sua ma le vai whanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua ma le lau niu na sa e lua. Le afio wha atui to o whale ula la au namtas. Ma upu ia te ole motsa talofa lava. Wha wheloa i fo ini Maleifua mai o le au mamado sa tātou malo wha perepele o Samoa. Fionga le. Tui a ana tui ma le li whano vale to a soa lau vi le lua. Malo masiofo. Me se le fionga le taitai sili. Le taitai o le vaenga whai pui puia ia tau tangata Samoa. Le alo le mali e toa. Lau se sunga tui le epa au e lua whatia lofa rupe sori ai na ioti ai ono. Dr. Sailele malia le ngaoi. Whale tua e mai se o tupu mai e o le vaenga whai pui puia ia tau tangata Samoa. Professor Dr. Afualo luanga lau whale tau roa manubu tsalele. Ma le whale tua e mai se o tupu mai e o le tau tua Samoa. Tapua inga le, au sina si o tātou watunu. Ta māma tina mātua tula e pawhai ai ma le whaletua ia maungamu. Good morning. Pea fo i seu manu matamua whaari a ma le tausi ia Sinta. Alofi pole patuu ma le whaletua ia Vienna. Voi Nicola Wofo ma le whaletua ia Molly. Good morning Molly. Na nai whaumui nā o le ana le tupu fia ma le whaletua ia Monanu. Miti Edwards, Ailini Tiparo Peti. Telesia sekolasi tika to o tā, lofa telesia, au lele matapula se uma lofe reti funga, se vale whaalaba au, tio inu ese Paula Pangs, pia fo ia whatalo fatu se Lina Aling na here, good morning, Elisabetta Marceline, Maria Akiau, Sinalei Burton, pia fo ile, tina matua ia Tuala Maria Blacklock, good morning Tuala, pepe si itia epa, ngaluafi saufo i ese tata mala, ta lofa maluloto matangi ba sili ifiti fulisia inua tele ili faasa o tau malfaltua ia matau good morning. Pea fo ili fetalainga ia ngafo pula salua tele moos malitausi ia Susana. Le manu malefaletua ia fafangu le ala misa. Pea fo ili tamama tua ia tapua i le fauma pepa ta lofa pepa. Felisi tau tolo malefaletua. Lau fili a rona faingafa malefaletua. Fionga ia lilo fotua manu, ma le whaletua ia baby Fretton, ta lofa baby, to alima pope, ma le fionga ia whai ai noa, ta lofa noa, papali i Paulo Ioane, ma le tausi a kenese, moi malo tani e lutito, ma lua timu, whale tangoa i Farani Swan, ma whea o taito, pupui fatu e lia tau ili ma Filipina, talenga ia le musu ngā uta Brown, ma le tausi ia Tina, good morning Tina, papali i. Tele moango tuti apuna olo tango ma le whaletua. Whanaea upore vavawai i ma whaamalu. Good morning whanaea ma whaamalu. Mati malanga o ma sa iuli ali ilango lango. Fatia lofa povi ma sa iuli whale ula fatia lofa. Sa i pele kome ma le whaletua ia ano whale. Si lia la ei o kene ma le whaletua ia le Lovi Burtis. Pea fo i mata utia sa ngana apelu siasa ma le whaletua ia Celestina. Tua o Pepe Josefa Setema ma le whaletua ia Koleti. Sione haitang ma Eloisa Samoa ta lofa Eloisa po o a mai oe. Tawetia ta fuasua maroini. RJS, TVU Party, Ross Tui le tufunga. Le fionga ia lolo matauama ma le whaletua ia ngafa se furu pauli ului. Ia ma lo lava le malanga manuia. Vai to vi Filemoni ma le whaletua. King Solomona, Vita Smith. Pea fo le whetalenga i atu pai o le vaililingi mau moa nanu ma le tausi a Marina. Tangaloa tase sa matai a ma le whaletua. Whalana i pupupani pasa whaapoi ma le whaletua. Tau finga fui maono ma le whaletua i a Diane.
tupa i whaasalafa. Tapua i kuka ma le tausi ma le ai ngali good morning. Tio sa whaatonu ni umata po a mai o tau. Mau salafa, manuia ngaluenga ne yaso mau. Atani na pati o le stawa, heni au tanga baia, to a mataio. Ono sa itu whaanatu, eti maulalo. Praises langi a yen, kritel matangi. Ia me se foi le uso ia Jacinta Vitaliano, to e tu simati, sunga ia peni ma ia neta motunu. Petronia Salele, good morning. Veni Kuba ma Anita Siliva. Le wi ima peta salue, good morning. Fina umoni, me se foi munipora mose ma Maria Ulai. Fono i moana langa aia pele sau ma good morning. Pea foi le sunga ia kolisi male. Kolisi le ota male fale tua. To sulusulu ngau ngā tau mati elive ma fa aumu. Lusi pa utalo se walunga ma mali umai talo fa lusi. Pea foi tau a fesili amitua na i malisi. Na mula ulu e sera li fau male fale tua ia ti umanu maraya. Pero tiso moe vau, good morning, fale ali o tu mua vili anau. Ia, me se fo ile fetalenga ia le vave, ma le tausi a Monica Palesna. Whaabavau ma afu vai whaava, good morning. Afa ma lau Brown, pea fo i vai ma Janet Lang Sui. Le tamam tua ia whaanaea tia savalinga ma le fale tua. A matawhawhai a Vito Iosefo ma le fale tua. Moto sa ngale to e tu ma Anastasia tu puola anau ma Perenise. Pea fo ile sunga i a whanua fo maulalo, turo maulalo, manuali ia sofa, tau vau rivo, pitone, tau vau Esekia, la uluna ile vau tele wepi ma le tau si ia sita, ta atitimo kisiota, me se fo ile fionga i a tui whaasina broken tau vau hido piwiva, pea whai ngafa misikei eneliko ma ana vau saa, alofi posi a moa pe lua ma Rosita, fionga ia matafeo ra mota Hilda, laine lea tatipi, pea fo ia tina ia maalia niva eti uli tawai ma le a inga, fau muina po wesi tangi lima ma le fale tua ia tania. Unungia vai luanga se upule, mai se le tapua inga le kalesia katoliko sa moe ruti hio, lio boli tufunga ma le tausi ia nahatia, liuliunga tali to fale to nangi ropeti Stuart to le foa ma le tausi. Pea fo io no fia na uma manai ma le fionga ia sula Daisy ma le no foa halo ma alo lava le so i foa manuia ila wa fionga le sao. Tau maru pepe sopo ta fia mali i tonga tuki ma le fale tua ia peka paka tonga tuki. Le fetalainga ia sa mau le atinga ngai ono soli ta mali i timani sa mau ma le tausi ma le ainga li i ia vi ia le atua le nei tai au fou. Manuia le ne yaso i ona fuafuanga fai. Mai se mafuta mai o le mamadu le atunu i lunga upenga te pailangi. Tai fo i fie vea nei po kalame ma wata wha solo. Wha manuia fo i le atua i le. Fia ngai au ne yaso i ona faiva matiute. Le maa ua tau suafa au le anganga wha aloalo. Wha feiloa i mo o tau uma. Ma lo so i fua manuia. Ma lo fo i le folau. Lunga le mātou apio fōringa, whaaftaitele le mafuta mai le mamalo le atunu. Tai fo i tusi mai, tātou Paul Kalame, me se o whaamanuianga o tau whina ngalo e vi i ai le atua. Trish le musu ma leota so i fua manuia ia lua fionga, tapa au whaasina ma ai ainu i linga no sawa inaia whaapea fo i le sunga i a Mike. Ma lo lava le whaamalo si ma lo tau longolongo i mea a miotonu. God bless Blue Heart. Whaaftaitele ve ni se arieta ta mapua whaaita ta iau manuia. Lua fionga pele mautovi ingo lea tua manuia po kalame. Lua leina tu au Blue Heart. Lango ina le HRPP mei se le fionga taitai sili. Whaaftai arieta sa fiu le mafuta mai. Afalino ma lorso i fua ainu u. Manuia po kalame o le tae au whaaftaitele Blue Heart. Taitele afa manuia fo ilo waso. Lien. Pese tā wisa, so i fua manuia ma o tau vi inga, tapua inga e mese o Blue Heart langolangoina tai sili ma le HRPP. Asa pese manuia po kalame ne ya so alo fatu, God bless. Tapua inga, se laupa se ne langolangoina le HRPP, fionga tai sili mese fo e ala i Blue Heart. So e tusi mati ta lo fa inu umto le fua manuia po kalame ne tai au, langolangoina tai sili ma le HRPP. E ala i Blue Heart. Fetu ao so o alo mua, ma alo so i fua, ma alo fo i tautua,
tātou ainga anga lelele li I tiute mawhaiva, whamanuia o lua ma le pokalame mātangofia lo fatele, whaftaiftu au manuia fo ilo waso. Ken Pama, good morning, tole a forma ainu ufa apea fo I mai, manuia le pokalame ne yaso, God bless, Blue Heart, lango ina le fionga le taitai sili. Mai nuoti so ifua manuia, ma le langi mama, ma tafi, lua fionga, ma le pokalame, ma tangofia, nei tai au fou, I le alofa ma le angalelei o le tātou watua so ifua, ma lor so ifua manuia I o tātou mātua, whaaftai, Mary Tāteo, tā alofa le sunga tau sala ainu u, fionga to le fua ma le pokalame, o le nei tai au, good morning, ia manuia le, ma lu tai au, le nei aso, God bless, whaaftai, Mary, manuia fo ilo waso, Wilbur Smith, ainu u, o lea e pisi leo a Aukilani, we have shooting in downtown Oakland. It's sad when it happens. Make me think of Lauli and his can, so sad. Ya o ke pole fua I kana Lauli e ko la vea ya. Ai va tele Smith, Willie Smith le mafuta mai ya. Awa ba ise site ua fai nai. Wai ro fo inge ya kungu o pizza city lava na leanga. O petaia nai so ifua manuia I loa fionga mamai, tātou supporters uma ma le HRPP, kimu lava mātou, manuia po kalame lua lai na tu o le HRPP, Blue Heart, se langolangoina papastui, ma le HRPP, whaftai nai, o petaia manuia fo ilo waso mafuta mai whaliwha. Jessica John, so ifua manuia I loa fionga, manuia po kalame Blue Heart, langolangoina le tātou HRPP, whanaya tia sa palinga, good morning, ai ainu uma tole a fua tai au manuia le po kalame o nei aso whaaftai, manuia fo ilo wasa sa palinga. Toa ina Samoa malo le on sa I malo le whaatoa ma o Samoa, vi inga o le atua whaaftai tele toa ina manuia fo ilo waso. Le au matapu iti, heni werese, good morning I lau sunga whaletua ainu u, la wafionga tole a fua, sunga ia Mike, ma le usul nei tai au vi ia le ali I whaaftai po kalame matangofia nei aso, whaamanuia le atua, God bless, alo whaatu Blue Heart, langolangoina le HRPP. Tina matua mai Alaska, se umalo fereti funga, good morning Mount Samoa, vi ingo le atua whaatalo whaatu I le suafa manu malo Yesu Keriso nei tai au fo ilo na alofa malo na ngalelei lea tai au ma lea tai au e lelei le atua ia so uma I oe aso uma e lelei le atua a ia whaamania tele le atua tato pokalame God bless alofa tele atu tasile na tua Blue Heart langolangoina le fionga tai sili ia ma le vaenga whai puipuia ia tau tangata Samoa ia ai mai se fo I tapua inga whaaftai te o tina matua. Whetala inga ia ngafo pula sa alua tele moos ma alo le usu mai whaangunga lelei nei tai au manuia ma whaatalo whaatu tatou pokalame ale maut Samoa vi ingo le atua ila o fionga le tapau whaasina tole a foa tau salo al pokalame ma ota la wa fionga ilinga noa ainu uma le sunga ia Mike whaatalo whaatu le fionga le tai sili tui la epa dokta sa ilele maliele ngaoi malvaenga whaapwhai HRPP, mai se o paanga uma le tātou pokalame I so se tafa. Se koe kau kuku mai lalo le, kere. I so se tafa, o le koe leo pe, ia wha manuia le atua le pokalame, ma ia manuia lua fionga le nei aso, laina tutu o le Blue Heart, langolangoina le fionga le tai sili, mai se fo I le wha iloa mai ala I lima matua, o loo maawalunga le angalelei o le atua mo le talainga ia ngafo pula sa lua tele moos ma le tausi a Susana ma le ainga alii mai se le whaangia o tanga vai o so tātou watunuu ia vi ia le atua whaaftai tele ilo nā lofa ina ia tātou a inga taitasi tamā matina mātua pia fo I le mafuta mai o sene o siniwe e pati puni matata e au manuia I lawa fionga maoto vi inga wha manuia le atua po kalame o le nei aso laina tutu a Blue Heart langolangoina le fionga tai siri wha aftai
James H. Panat, ta lofa maota maviinga from Salt Lake City, langi mama, man soifua maua, i tau sunga i leneia, i tuaso, manuia po kalame, man faasoa, manuia Samoa faaftai, pea foi a seutatia, a sautafia tama matua, ia vi ia lea li in mafuta mai, fa pea foi se uso lea, ia tami tumua le sunga i tamaita i fo mai pasi. Ia lea o lo ia faa, va ia le telefo i ona i tamama tina matua, ia te ia fo i failonga o le fo mai pasi ia na te, va ia koe kiki a dokta lau kenge, manuia ne yaso, tami tumua no fatele atu mo la fionga pele sauta fia tama matua ia kele anga blue heart lango ina le fionga tai sili Sonia Tuilangi fa time mafuta mai se Cecilia lua manuvae tai au manuia fo ilo waso Cecilia fa au mu elive good morning Mount Samoa vi ingole tual nei tai au lua fionga au ainu to le fua fa apea mai fa talo fa fo to sulsulu mo lua fionga malo le usu malo fa malosi fa malo tau tua tunu ia manuia tele poklame nei tai au God bless laina tutu ai lua blue heart mai se tapu inga se lau pasene langolango ina tato poklame ai mai se le HRPP le fionga tai sili faita matau Fai kau makau tau langi Johnson morning ai no uma tole e foa pa aftai tele mo le por kalame matango fie alo faatu from Malpone pa aftai e liu ti ayuta tupuai lei ta lofa ai no uma tole e foa manuia le por kalame ne yaso God bless HRPP forever pa aftai langolango ina de fionga tai sili Fili sai sola manuia por kalame matango fie e no tole e foa nei tai au matango fie Blue Heart langolango ina le HRPP ma le fionga tai sili fa aftai tiute afe ese manuia por kalame i lau fionga i lua fionga nunu fa asina ke pawa asu Maleifua mai nei tai au fo ai no fa apea fo i tole e foa ai mai se le insinia ia mai manuia por kalame nei tai au fa aftai lau fitalenga le falafitu Ruta lua manu, good morning. So ifua manuia i tau fionga tole a foa ai nuu ata noa male atali ia mai ile whaftai le atua ile ola maalosi foi male maalosi foa i mai pea i aso uma mo i tātou ua mwhai ai o na tātou toi whailoa i nei tai au matango fie vi ia le atua i mea uma wha manuia le atua God bless HRPP forever whaftai teve Stevie Upati, good morning Mount Samoa vi ingole atua la fionga tole e foa fa apea tau sala maota ai nuu fa apea fo ile uso ia mai fa manuia le atua tau po kalame have blessed day ia pe ua e toi taliu mai Stevie po na lava i te Samoa a oi Samoa fa manuia le atua pui mai mea uma HRPP mo Samoa Maleifua mai la ua fionga tole e foa ma ai nuu le nei tai au vi ia le alii manuia po kalame nei tai au fa tai tele tai da si ko ka fa solo mai la lo meu kere ko me sasa mo good morning family ia mes for your blue heart fa tai shimli sawa tige vi ia pele atua ila na pule fa soa maua e la fionga tole e foa ma le tausala o le maota fa pe sunga ia mai malo male fionga le ata noa ia lua laina tu a blue heart lango tato HRPP fa aftai Herman Loto fa aftai mafuta mai e ala ia na blue heart e tele lango ina papastui vai le alofa a le ifi manuia tele po kalame lua fionga tole e foa ai nuu manuia fo ini fa fonga as a borders le HRPP laina tu a le blue heart lango ina le fionga tai sili ma le HRPP and my best Jose Leao fa tai lau tapua inga ia so uma fa tai fa manianga ma se lango ina o tatou pokalame ma le tatou HRPP le fionga tai sili good morning Mount Samoa ma futa atu Willie
solo sului, whaafetaitele solo sului. Shimli saua, mafuta atu, mai Wellingtone, lua leina tu a Blue Heart, whaafetai. Faith F. Taito Swan, leina tu a Blue Heart. Moni Faith. Ia, me se fo i le whamanuia mai, God bless you all, me se fo i leina tu a Blue Heart. Herman Loto, alo whaatu manuia po kalame, Blue Heart, whaafetaitele, mafuta mai. Timu au atito, Lord, love and blessing family. Yeah, well, vaveala for isimea. VT Smith, morning. God bless, whaafetai VT. Felice, Ioane, se lau pasene, lango ino, o tatou HRPP. Morning, Felice. Ia lea tua whaafetai, me se whailua mai. O lo se lau pasene mea umalava, ya Felice Ioane le ainga, male ainga li. Solomona, se wala good morning, ma lol tau tua tunu ulua sa se elua. Manuia lua whaiva alo finima nei tae au whaafetaitele Solomona. Le mafuta mai manuia fo ilo waso. Toi lolo Ezekia Leo, ma lole tautua tunu God bless, manuia fo ilo waso toi lolo. Nimo Whitecomb, good morning, le ofisa mamalu, and God bless. Taila. Musika, ia me se fo i whaafetaitele nimo mafuta mai. Ia kea kup e fo mai nimo tata o tustusi. Lene ngā uta, keep up the good work. Tai au manuia ia o lua o taitai o le pokalame matangofie, Lord bless. Whaafetaitele lava lene mo whaamanuianga. Nunu whaasina ke pawa mana laina tu o Blue Heart. Pea fo i whea ngai maali i vaelei. Whea ngai maali i vaelei muli anga. Sua foa, toru laina tutua lava o Blue Heart langolango ina le fionga taita isili ai mese o le HRPP mai Samoa. Ta lofa po kalame matango fie whaafetaitele. Ia funga Jesus leo o mafuta mai ele i mafuta mai al nafi. Whaatasi atu na uo le atua mo o lua malevi ingo le atua. Whaavai le atua Samoa whaafetai funga manuia fo ilo waso. Ia manuia lava ne ia so iona fuafuanga whai. Mawha anau, whaafetaitele mafuta mai. Benise Arieta ta mapua whaaita, whaafetaitele mafuta mai. Manuia po kalame ai nuungto le afua, God bless. Mai toa mataio. Fiti se feloi, se iuli, good morning, Mount Samoa, whaamanuia le atua po kalame nei tai au, God bless. Whaafetaitele lava mafuta mai le malo sa tatou watunu. Ia o mau le malie, mau le malie fia tangata. Ia po o mau le malie faitanga. Pero tala lisia. Iskam tiki pala nga. Ia, ai o mau le malie faikanga po fia tangata po fai me. A fai ele manuia lo tai au. To atulia nei taimi matalo ile atua e mai se loto fou. Loto mamai to tonu ia te ortina. Iwa makua i mau le tai au manuia. E ke ala mai e ke le malie. Tu sale tinana. Pina lo fionga tamaitani mo. Tu sala mamale tamtit palangi fuina. Ia e fina le e fai atu ia lo sal tamtiti wo ki along le longa kinga longa le kinga long kinga al palang lo li puki mai longa inga samu ia wo pe long kinga pe longa lo fa penga la lo mokuanga Tangaloa taualo fainga manuia po kalame Mount Samoa vi ingole atua vi po kalame God bless ia e mai se fo o Blue Heart langolango ina le HRPP sapati solipo manuia po kalame God bless HRPP God bless pasta sapati solipo whaafetaitele sapati ia manuia fo ilo waso ia o le paunan matou au whaatalofa whai ona mafuta mai nei taimi la o fionga le tapa au whaasina to le apoa ia au le anganga whaaloalo e whaafeiloa ia te fo i la o fionga le tapa au whaasina fionga le tuia ana ave au malanga
tama whaasausaua le itu malo, le na tu ina atu ia iao tonu mai pea, ia al whaarulunga le ainga malosi, fo il whetalainga la uro le taulau niu, ia a ole Presidente o le Ekalesia Katoliko Samoa ruti hion malo na pa soifua maua nei tai au foto le foa. Tano fole langi ma e lau wawhionga te mai tai an moto. Fia nei tai au. Wala fia ma nei tai au. No mite na pō. Wala mai ai mori ale whaftai le tua. Ia mo mōra tala fia me le aso nafi. Ia ua toi fo ia lau sui a miko vina le. Ia ua na miti la. Pa mai ua toi atu le HRPP e toi whao mai lako me ko kingo. Ira le tūlanga na iai. Leo se tala fia na wala me le tai au. Whapea, ko e usuali pese vinga le whao mai a me ko kingo. Me to tino le HRPP. Ia lea lawa, toi mai le unga whamisnonga. Ia toi atu ia pina le tua. Toi whafo i mainu fo le HRPP. Ala matwa senga ne tai au lau whionga tamai tai mota. Ia le tina manono ia Julia Moni. Pata fai lau whionga tole forma tau sala inu. Whapea fori sunga ia mai. Mai se lava tātou paanga masani, maro soi fua malalangi mama, le alofa malanga le manuia tātou pokalame, manuia fo se upu whaleanganga to le foa, whapena tātou fitu whaile ne yaso, God bless you. Te le sia fwai wā, tā alofa i lua whionga, to le foa mai u mamalu paanga lava mauto Samoa, ta whale ne laulangi manuia tātou pokalame ne yaso fo. Mai tulia mori, whata alofa fwai Samoa, la whionga le te sili, ya Dr. Tule Epa, sa ilele marile ngoi, Mali fale tua mali mamano le HRPP, soi fua manuia ne tai au. Baby Freighten, pa Mawai, viele anga leo le tu ne tai au fo, to e whelua i fia, mali whionga ia to le fua, fa pel tau sala e nu, fa pel fulsunga ia Mike, manuia level fa soa fa langanga ne tai au, fa tai baby, fa tai leanga le lei, ia me umalamai na fa atino wai, le alofa mali anga lei mai Amerika, le pena fulsunga ia lilo fotumanu, ya sa fatunu lava fe mo fufuanga le fionga le tamai tai al mota wa fo termina sia tuai i le falmai e fa pena fe pulasi mawala na ngalenga good morning mota sa mo vinga le tua ta manuia vi ia le tua ne fo fa manuia fo le auna fa manuia fo to le fo ta sala inu manuia fa soa fa pena fa talo fa tu ata norte sa me se fo sunga ya mike a me se foi pa ta to mota e fa pe foi fata lo fatu te sidi ya takta tu le pa sa le malile ngoi ia mal fale tua mal no falo pena foi Robert Peterson manuia tiu te nei tai au from Sydney fa tai lava Robert fa tai lava fata smai ni lo foto manu so fu manuel nei tai au manuia tu afionga to le fo sa ia lau sunga no u le so ya mak to le fo so fu manuia lava nei yaso Manuia fo malu tai au. Mitty Edwards, good morning everyone. Pa malwa ai, pa talo fa te lo fionga to le fo sa ia, pa to le sunga tau sala la le mota en u, pa talo fo dat insinia ya Michael to le fo malo soifua, malo fo langi ma. Ya mato pasenga Revelation 14, fa tas me fo neta Revelation, fa tai lava ila fionga ta pa fa sina to le fo ma tau sala en u. Fa pe fo leo so ya Mike so fua alo la tau tua tunu ya fa pena fo na manuia mai fo ia RJS good morning Maleifua mai Australia New Zealand Samoa e fa pe fo e penesa fili ta lo felo fiona to le fo fa pe fo tau sala mota vi ia le tu neta ya fa tai fo i ma futa mai fo i le tatu insinia ya Mike fa manuia le tu al pokalami mata ngo fi neta ya manuia up fola ne tai au to le foa fa te tele penesa e fa pena fu fa mai miti etwas pa lota ile tato HRPP blue all the way il mato sengana en u fa tasim ne tai mata ngo fie ma lo fa tai fo ma futa mai ma tolu fa nene ta lo fa to le foa fa pe fo ile fa fale itu ya en u tamai tai la fonga fie so i fo manuia Tiu le nea so alo fatu mo o lua vi ia le ali. Taida. William tu mua a le fia ma ko por kalame fa mole awe ke faia nga saungoanga fa pe nga pe a faia awa ele fia ma ko por fa dua kiaula ia le ma futa mai ai ele i alu
ingu sauki ua e makua. Ia. Ia me se fo i Sam. Sam se la muntalo le fo mafuta mai. Ia malo HRPP. Ia me se fo i vari fono. Ia whaftai inti. Siaki pe fo i tai Samoa. Ia whaftai. Pe fo i Fred tupai unes. Une pasi whaftai mafuta mai. Ia whaftai fo i morekari aku i vale ngai. Mo meo vale ia o makoso mai kai aungi. Ia le sa oi tala le tau whamatala mai to le foa. He mai olo nephew. Ia o lana whanau o ea fo o e pālangi e no fo male maori pālangi ata maiti. Ia ai lelei lava la whasa mo ata maiti e to alua. Leanga sa tau se tina, sa tau se elenana. Ia o le mea la watupu. Ua maliu la ia le tamao o le pālangi. Tamao le tinao tamaiti. Ia vili loa le lato nana le ua maua loa le tala ua maliu ia le lato le tamao le. O le lato tina le o le maori pālangi. Vili loa la ia le o le kamaikiki i le lato nana, fai loa ia i nana. Ua pēri tingao. Ua pēle tamao. Fai mai no le kala ale nana, o nana Samoa. Ua pēle le kamao Trace. Fai mai no markala anana a wika fia o lai. San, ele se pē ua maliu po what? Nela na lebo tuku le da sona ya mare no motuare na oso mai o pepe na fio ta vai atu de to amico fodi na la tua ta mo fai soli tu la fon ta tu vai atu da sona fi de kokoru de kan fai soli ku la fon ye o pepe le mo mai fai se tala sil de ma kau kia fa valere tu no fa pe o lato wa loto futi ifo ma fo fa siri ai nga me riva ma singa kalwa fa ya ko ni le malo fa la wo ni o mai foi fai di si pelo no si pelo ma ti di mala malam mai de tu o le mautau ave lava budi tu la fon le ngatan budi tu la fon budi fa vai e o toi malo fo fa vai da son nafi e fiu vai foi ala o dinga o me pepe a me ia sa noi la uti e de ni me fo o langa pese ale na pese mai ai ala lava e finale e fai mai tu le epa a mai se tasi se tasi o tau ia fa sala lau a mai se tasi o tau ia fa la ngaria ia finale a mai se tasi o tau ia fa la ngata to tunu a mai se le ai ma se me mai e de laudi nga me pepe la tra noi laudi e le ni me ola mena nei tam fai fa matala mai ni me fo fa mo le mole ia Mike a mai se vi ingo le atua tatou ferosipi fa atasi ai ma le tatou au fa fonga nei tai au ia mai se tapo inga matua i mota malawa ia fa saulo o fa sauni mai le malu tai au Fire
Toisifunu ma le 2 minuti o Natale o le itulai valuisini au se talia. Le vi inga o le atua soifua na langina le au faipese e whakasa mai mangiangi pe on tātou whelua iai le nei tai au fōu vi ia le alii. To le afoa manuia le malu tai au. Whaftai lava i lau whianga tamaitai il mota, e tusa fo i malewa noa, o tuina mai, e whai e fo i sina mawhauwhaunga whaleanganga, malu whaleanganga, tai au mo tamā, matina mātua, ia meisio ro whaafonga fo i malo le atunu. Le nei la tai au la so luas fulu, a masino i ulai le dua whelua suma tolu, o toi whatalofa mwhawhelua i atu, sisi fo i tanga vai, o le suafa manu malo, tolu tasi paia, tamā le alo malanganga paia, Maleifua mai ni soifua manuia malange maina ya te o tau le lofa tu noa manuia o tātou atua a pia for tātou ali o Yesu Kirisu. Ni la tai au tātou tusi whaitau mo mai lea i le whata oto sifuma le fitu pe tawina mai le whai mua whangata mai sifuma tasi wha mole lau whionga te mai tai an maota pe mwhena whunga ina. E le leisi fasi mea ai ua mangu. A o iai le file mu. Ai le anga le fale ua tumu i manu ua fasia. A o iai le misa. E pule le au na poto i le atali i na te faa putu le maa. E failo na maaenga o le tofi faatasi ma le au uso. E faile ipu e tumu ai le a rio. E tunu ai le a rio. Ma le o ngā umu e tunu ai le auro. A o le alii. Na te tofo ina loto. O le fai mea leanga, ua wai atu o na taringa i lau ngutu leanga. O le tala pepelo e whaalongo o ia i le lau faiva upu paa a. O le ua tauemu i le tangata mativa. E fai e ia le na faia o ia. O le ua fia i le mala. E le whaasao ina o ia. O le pale o toia ina o whanau a lātou whanau ia. O le whaamata ngō fie o le whanau o lātou tamā ia. E le ono i lau ngutu o le vale o na tautala i mea sili o na lelei. Ai matua le ono lau ngutu pepelo i le ali. O le mea alofa o le maa mata ngō fie i le ua iai. O mea ua whaasanga iai. E manuia ai. O le ua ufi le solinga o le tūlafono, na te sa ilia le alofa, a o le ua toi tau le mea, na te faa te e se ina uo. E sili o na ongo le o inga i le tangata ma fau, i tā e se lau i le vale, ua na o le leanga e sa ili e le ua fau vale, au wina atu ia te ia, le au na sa waa. Pamanuia le tua i le whungaina o lona whionga o whaafonga no nuu nei tai au. O tātou manatu au tū. E whaalongo le tangata whai me leanga i lau ngutu wei leanga. Ma le tātou manatu wāwao e whaalongo fōri tangata pepelo le lau whaiva pepelo o tangata tau whaleanga. O le nei whata oto lo whaalia mai ai ni vaenga te tele lava se lua i le manatu e tasi. E tasi le manatu e lua ni vaenga le mai jai. O le vaenga mua o tangata whai mea leanga. O le vaenga e lua o le tangata pepelo. O nei la vaenga e lua e fisotai le leo la winga. O le tangata whai mea leanga o se tasi e solia ma le lea lofa i atu la fono le tua na mea leanga na te whaia. O le tangata pepelo na te tautala so i se tua inga pepelo. So se toi ngā pepelo, o le tangata pepelo na, o le tau whaaleanga, o pepelo walasi ma pepelo ma le mori mau pepelo. O le tangata tau whaaleanga, e whaalungo umai fufuanga leanga a se tasi tangata leanga, ma e fia le tangata pepelo e a vea ma vaenga o tala tau whaaleanga ma le whaati ngā ma fufau. O le mena o le tangata pepelo ma le tangata leanga. E tasi alo na winga, e tasi fwili manatu, e pi e mai whaanga lua fwi nale, longa winga pi masanga tama ia. O le manatu se tama alofa, i le nei whata oto, o le una ina lea o siauna tali, e aua nei whaalongo i upuleanga.
e ia upu masainen whai tato mātu e tātou. Aua nei upu seina o tō tangata. E whapena lava le whata oto ne tai au. Le ina lea o si nei atali e siono ta mā. Aua nei whālungu i upu leanga. O le atali i poto nā. E le au whaatasi ma tangata mio leanga. Pe au whaatasi ma tangata pepelo. O le tamatiti poto le tangata poto. E le whaatasi o tangata pepelo. E alo ese ma tangata mio leanga. O le whesiri. Le ala le toi ngā mio e a mio ele tali i pe a ta ngai ma whaoso songa. Wai ni mwhai ana tato le o i whaoso songa. Po le ala walau le lei. La le sa whesiri. O ala ko i ngā action e whea tato pe a tato sa ngai lo whaoso songa. O le tali aua le whalongo iai. Whai ngō fia ia. Te leo teimi e whaleanga i tātou. Te leo teimi e te tua i tātou wata nunga o pentu whainangi. Whaleanga le moto sa movi ingo le tua. Ara tari e tātou whamai. Aua le whaalongo ai. Aua le whaaifua i ai. Mana ia i o le whionga pa ia le tua. E mai e tari mo tātou. Aua le whaafeloa i ai. Longa winga au kere te miti ai pe te so i ai. Aua fo e te mata ai. Ona whaingo fia leo na mau atu winga whaati ngā ma le tau whai e matonga fiti leanga. Nonga winga. Pone ana wal whananganga o tātou. Awa le mata fo i ai. Wai whaingo fia le tari mo i tātou. Langa e mata i ai. Wati ngā lau loto. Ioi. Lea o tātou commit. Tātou savali i le file mua o le tua. Tātou savali i le ala o le wha moe. Nonga winga. Awa mai mawala o teimi. Mena e o ia tātou li ti ngā. No tātou whaalongo fo i alo wa tari me nei te hao le whionga pa ia le tua. O le tangata poto na, e o nai lona tarii, whapena, aua nei whaalongo i ai tangata leanga. O le maa losi o lo whaalongo i tangata leanga. O le maa losi fo le na o lo talia e whaalongo i mea leanga. Vai ina matau tia le tusi whata oto nei te hao. O lo whaalongo i ai, e una e tō sinai. Tātou o le au tau a keriso. O lo tātou whinau ma le amiotonu. Paua tātou me whai a ngā i luma whamatala me sao. Ia manuia i tātou tunu. Peila o tau tonga ari tupo tāwita. O mea tala lei a tāwita. Whamei tāwita. E le nofo i lo whale se whai mea wha ole. O le tala pelo fo i le tu mauia i o luma. O le salamo na salau matasi. O le whai upo i fitu nei e tau ngana tāwita. A le amena tupu. Na to e soli lava e tāwita lan tau tonga. Ma whaatanga lau na tali i whaale ole mwhasi o tangato Absaloma. E toi fo i mai le ainga. Ma le mele ana whaunu uai. Mele na avi ai whaunu uai. O toi whaatanga e tāwita. Ma ta tala ele whai to toa o le walenga Absaloma e whaasanga ia te ia. Ma le whasi o tia to a tele le autaua. Whaale malo i nā vai temi. O tāwita e ona le fuafanga. Au toi no whai ama toi soli. Ioe. Whapena la tātou. Ioe. Awane tam whai, tato tama whai tato hanga i luma. Awane whewhi o tala te le toi whaalongo ai, e mo tala o toi whaalongo fo iai. Tato te lawe vea ai. E ta tau i tangata le lei o na mata lia e lātou te le talia ni upu leanga. A whai o tātou i tangata le lei, awane tātou talia sisi a mea. Tala whata e tai alo e tātou pokalami. Mai i le 2 tausanga le 3 tausanga o whaaleanga tātou ma tātou pokalami. Lea tātou te anga i e luma. E le ai mesi yoka se tasi. A whai na le mafo whau le tātou pokalami. Aizia, tātou muri le whionga pa ia le atua. E iei taimi e tātou te musu ai e whaalongo i tala leanga. Ai tātou te puapua ngā tia i muri. Ioi, mana tua tala le na tupu le tō lua Potifarama Iosefa. E manao neiti nā e la te momoe ma Iosefa. E musu Iosefa. O le ala le mea na tupu. Na ia mōria e loa ia e se murianga tau, ia tātou loa mea tau tosu teine. O le wingana le netala, o lo tau mea tātou, e teimi tātou te e tu leanga, ai mōria e tātou. Ioi, taipi o mea ia le, na tama whai e fui la auli ia tu le epa whaanga le pao al minsta o leo sa ia tu le epa. Ai musu e tu le epa, le sawa ia la auli ma wha leanga. Ai sa, ele italia mea na mana oai. Whapenana le whawhine lea. Na te le Italia ina Iosefa le mea na mana o ai. Sauloa mōria. E i nātu i ngā tau whaleanga na, i tātou matahala ai, atu tupu, awal papole, la sila le atua. E mo mia tātou loto te tele, ina ia whamanino atu ai,
e le tale ina le tau tala i le tau pulea. Rongo vinga, ia tātou matua manino lava, awani au tātou tau tala le tau pulea. Tātou tau tala whaaloalo. Au le vai, po o le fia e whaalongo le amio leanga, e whaali ai winga moni o se tangata. O lo i to tonu ia te ia, winga pepelo. So se tangata e tau whaaleanga. Wal tātou mau, o le wha malama. A o tangata nei, o le paualato mea whaia so uma, o le tau whaaleanga. Tau whaaleanga. Lala whape o tātou tau whaaleanga, ia manino, le ai, o tātou, o le wha malama. Le tā ua nā tātou whaasori nei te au. Mana tua foi o tangata amni o tua, o lo lātou ola i luma o le tua, o lena te vaai i mea e te tupu wha lilo, e tau wia wha aliari. O tātou, e whape nā tātou, aua nei papole, whai per tātou tau tua, e mai wha aliari e le tua, i lau tātou vaai se tasi o tātou tatalo, tātou whinau, nā meu tupu, koe fōi al tolu amiko le whai o lātou pāloka. Aisea, ma losi lava le tātou whātua tua i le tua, ma losi le tātou talitonu le tua, manona whaavae, mai lava, e ui ana umi na whaatina inga tātou. Ia, le o tātou manu malo, toi fōi tua whai pāloka, rongo winga, toi fōi tua e mainu fō le HRPP, na tau toa i luma o le tua. Mata ngā mo tangata ai whaia inga ono le whina wina o le amia tonu, ai e moifu. Ia, e no fufua o ai, le antara le a whai. Pau al mea na whai nei tangata, na tau whaleanga le whionga te siri, tau whaleanga le HRPP, ai le ai me se mea e lo ai, o ia se tangata nto fia e le tua. Ia, e leo tātou mena, leo mai ala tau via, mala tau loto mali, whaari mai, o la tau ni tangata leanga, loto leanga, tai mea leanga. Le ai ma se la tau mea le leina whai, tanu tu la e mai tonu le pā inga. O le mea lea, la tau te le whiwhiwhi ai e whaalongo i tala tau whaleanga. O tamaia, o le fia i e whanongo longo i riki o i e tau whaleanga. O le whainga tau whaleanga nā lo tupu nei. Pa mai le tusi salam, e le savali le atali i poto i le whautuanga a e a mio leanga. E le no foi o ia mai e tau wemu, nei a vea ia whaapeo i lātou, mai i wai i peo le puti o saito, le lea i le matang, o le salamo na mua. E whai i wai tātou maru, whaanganga nei tai au. Ia, na ngona ta māma tina mātua, ia o nai upu whalai au i tātou marosi. Awani e tātou whanongolongo i tau whaleanga ia, tātou a ngā i luma. Le maua teimi e whai le tātou pokalami, a ngā i luma ma le fia, ia, lai, tā pena le tua le whionga te sili, pa pervaenga whao whai le chapi e whina wina au tātou, tā puai, tā talo, whesoa soani. Ia tātou whamarusi auna ne tai au, manuia le manga venga ne yaso, manuia whai tā pua inga ta māma tina whaktai tele mo le apanoa. Malo whaftai lau whionga te pao whaasina to le foa, mo le malu tai au. Ia whamania pia le atua i lau whionga, mo le tapina ina o le malu tai au. E wad whaafonga mai o le mamalo so tātou watunu. Mai, ia mai se vi inga o le atua, salani aila na whionga, whaasorosoro tātou pokalame pe o na masani ai. Te
Ina ua o mala na e tatalo ai ina watinga loanganga na fai e au sautau langa i le tai au nei e ua mana le tatalo e liliu ai po ia pe a mafatia le loto ia tatalo ai pe a mafatia le loto ia tatalo ai. Wa ono minute ua te ai nei le tu lai malu i sini au se talia. Malo lava le mafuta mai le mamalo se tātou atunu ia a o tau sa ili atu le tātou ata noa te sai Samoa. Tātonu wa ai ua taife so o tai mai le fionga le ata noa te sa. Ia a o ne yaso ia a o usu mai le vi inga le atua mai le au faipese a le sino le file mu ka le sia katoliko Samoa i ruti hio nei ia na o na ngona ina i lava foi ia le loto whaavau foi ia o nau nei foi aso ia o loo pisi ai foi sia matou a inga i Samoa aso nei e tu ina i foi le tino maliu o si o nis tamasi o uso wa maliu ia o le sunga i le whaletua le whawhiangainga le Kalesia Assembly of God i le awhioanga o whonga savai. Ia o le aso la nei e tu ina i foi ilo na tino maliu i le tunga mau. Ia le tamaitai e po le sunga fo le whaletua. Ia vai lupe maua. Reti whale seunga. Ia o io o loo lava aia le Kalesia e asa whaapotopotonga le atua i whonga savai i nei aso. Ia whaamawai atua i fo i maainga. Ia mai se fo i le fionga i le sisunga i whawhiangainga. Ia walangona i fo i le whaanoa noa e mwhai ona mafuta atu i whaalavelave o nei ainga. Ia ona o le i maua le maalosi o le vai. Ia tau i lava fo i tau mai. Ia aola usau ni tau tonga o lo vai. Ia ai tau ieina ia anga leile atua. Whainga malanga fo i le sunga ni whaltua. Ia vai lupe maua. Reti whare seunga. Ia maua sa uno foanga i le langi. Sai fo i mali tau tua. So tau au. I le uso fo i wa whai langi fo launga. Ia o le fo i sa whai fo i ma au na le atua. Po whaltua fo i le au na le atua. I le Kalesia Assembly of God. Ia so atua i fo i e oele. Whaltua ia tau ieina ia ngā leile atua ma ua pia sa uno foanga i le langi. Ia, e wina le mafuta, ia o lo talo atu pea, whao ngā fo ia, le wau fo ia, ola i tautua i fo i le marwa le atunu, e ala i whasalaunga i nunga, o pea umanga nunga lo le ea, me seo vi inga o le atua, tātou tau wha inga nunua i uma, ao le langi lava ia le tau i o ngā nuenga taitasi, ia whamanuia tele le atua, vai lupe maua reti, whale seunga, I lau malanga sa ile ne yaso tafi mala ia mau so no fuanga ma ia fa ma fa ina lefi sunga il fa fenga ia reti ia ai mi se fo ile Kalesia Assembly of God fonga savai ia ma le mau anunga le tato ai ngali tai fo I si uso ia fo I sa vai naia mi se fo ile fionga le fa se sinan mali toa le ota le lua ia li itapunu
ma le mātou ainga sātia i sala i lua. Ia mo lea wha moe moe, ia me se foi si ainga o le tama o le tama ita i ua maliu nei po le whaletua i le au ainga i whalunga, whamanuia te atua ma ia whamawhana whanaino, fina ano whanoa noa. Tau mawhailawa i maua le malo si ato atoa, ia ai, le mawhailawa, ua misia lava fo i o tau, misia tu fo i le whainga malanga le whaletua, wa le au ai fo i le. Nei whānawe lawe ia ona o tūlanga o le soifua pālo loina, tau ia ina ia tātou toi wheiloa i fo i le langi, pe a o mai fo i le taimi o te aluatua i fo i a uia, ia o se tala lea i le mātou au a inga i Samoa, i le nei taimi, ia mai se fo i wha atu loa, te fo i le mano le atu nuu, whiulawa i tau o le sai atu, ia o se mea whainga tātele pe atu ua le mawhitanga ia ona o le maliu, ma le oti. Ia ai, to le fua, whea mea wo i e tātou. Ia, mea wo i tātou. Te whamau ia whainala i Jesu, amu ia e whanau noa e whamawhana whanainai i lātou. E nau watulo whamawhananga wa fwoi le atulo fwoi mamalu le tātou mawhitanga. Ia o te talitonu lau wa whiunga tamaitai e mota, leia sisi upasili atu ma le saunoanga Iesu, porfitalenga Iesu. Ia e whanau noa, wa e whamawhanpanina i lātou. Po whea lava e lua pōlu hawa o launga iuli, e le te tai o na malia eilo finangalo, e le nganga mawalunga, ia tātou tuu iluma o le atua. Nei fwoi le soifuanga tātou iai, lei e leo whaapito lava manu i atasi, e leo whaau au ale whainga le atua o le tātou wolanga ma le tātou mawhitanga, le atua na maia, le atua fwoina e toi aveina, papena fwoi tātou, o teimi lewe walau mai le atua, tātou tāpena, ia o te tai tonu, i o malawa tāpena fwoi le whiunga le whaletua, ia vai lupe maua, papena fwoi e kālesia, e whapena lava, e tupu lava i so se mea, tātou o tangata whātua tua, e whapena tātou mānosi, e tātou te whāngisi, whapena tātou whanonoa, ono le mawhitanga whaatino pēna māsani e tātou, ia au luma, i leo umawhitalai polo, o lo wola wa ia keriso, a lo woti, o le manuia lea, ia lea ua wātuti whaletua i le manuia, me lea lo tele, tau whiunga tamaitai o mota, al teimi nei, wa fiu e sua lea tata norte sa, to e vilitasi leva lea tata norte sa, le lo foi po whanua noa tata noa i fo e sisi fo ia tu lang whapena, ia e whapena lava le tu lango i e tātou, ai ne ngata foi lea, tātou umalama tātou mawhtanga, ia tātou maua lo tele, e te me whawhiawhia ina i tātou, e foi te me whaanoa noa ai tātou, mea umana mea lofa lea tua, e le whapena tātou whiawhia pia, e foi te me tātou te whaanoa noa ai, whapena lava soifuanga lau tātou iai, e te si toi whawsota tasi to lava tata no te sā, ai nu. Mai, mai se vi inga o le atua, whamawhanwhanai nai fo ia, we o lo whanoa noa nei taimi ia o tau sa ili atu le ata noa te sā po o.
le iwa minute ua te aile i tu lai valu i sini au se talia. Le vi ingo le atua soifua na langina le au faipese. Me to tisi Samoa so faatasi i sini au se talia pe ona o tau sila sila. Ma mai moa mai ai, ia e moni lava upo tuspa ia, amu ia e wha anoa noa, wai wha amawhana whanaina i la tau, wha aftai fo i le insinia mo le musika, ia wa wha amawhana whanaina i fo i le loto wha avau vau, ona o le fia a wai, i toi sauninga, ia o le sunga i le whaletua, ia ai, tanu ai le ua mafuta mai le ata noa le te sai lungo, le tata wala ata, le anganga wha alo i wha awhiloa i lau fionga le ata noa le te sai, Crichton malo so i fua manuia, malo fo i le folau i langi malo le tautu atu nuu ata noa. Ia o te whataro whatu i le nei fo i tae au i lau sunga e nuu. Ia e mese fo ia le fionga tole fo me le sunga ia mai. Ia wa fo ia le tato sota inga i le nei tae au, a malo atu le soifua ma le langi e mai le nei tae au fo. A pena foi ono whatalo whatua i loa i le paia maulunga o le tātou polkalame so se tafo le rolangi. Ta māmatina mātutua ia o lo o whakongafonga mai pēr ma sila mi o mai le tātou polkalame. Ia i aso e pei ono whatulanga i ai. Ia e le ngata fo i lea o le paia o tupu matamali ia o whaletua ia ma whaletua matausi ia ai ngata po i lea ia o le tātou polkalame atoa i le nei vaenga o le tae au e au fia ia ma le api o fōlinga ia ma le YouTube i le nei tae au mātou te whatalo whātu i le nei fo i tae au manga ia le pāolo i le nei tae au to le fō ma e te masalo se teimi o na paule o timunga ia le nei a teimi o lo toa pēr i le tai le nei tae au mātou te whatalo whātu i le suafa manu malolo tātou o li whaole le nei tae au, malolo soifua, whaapatai i le atua. Ia o teitai mai whai loto soifua, ia o sa mātou wola. Ia i le nei whai vaenga o le tae au i le tātou polkame o le maotoa Samoa vi inga o le atua. Ia, ia le rofa i le nei tae au, to le fua mai nu, a tai o tātou whailoai. Ma lo foi de soifua malange ma i le nei tae au matangofia ta no te sa ia o 2 minute tau su e tu la o fionga ia se manu na lo video tu le fusi ale foi e musu mai nu ia video tu le fusi de dopo fa de tonu ia sa wa no vinga nei e fio e video tu ia le se me ia le lava tato temi ma lo soifua ta no nei tae au po le me ia o ta ma tu foi ia pa me senga foi le tamaitai al mota ia wa foi siona nis fa tu o le fa fengainga mai o ispunga sa vai le kalesia Assembly of God ia wa kukuru folka mai kai an moko de pia wai sauninga ia na fa ia ko le pa makalanga ia ele ia si mesi dia tu saunuanga man fetadanga Yesu amu ia e fa no noa a wai fa fa na ina ila tu mo i le e vai uma fa mafanga i le mali e ngolo ia se longa ile saunga Yesu me la ia tu langa na fai foi na o le kokulu le a finale le fionga le tamai tai mot ale su engolo fionga le tersa yo e pe e o dua me ia o tu langa la ni ia ma le fu mota tu maftanga le atata notesa se fa ke a kolava sunga le ia lio lua vai ai kai vale o so mangere ngo sia tangat mangere me fai o le ngo le tangat ai kai vale lio lua vai ai kai vale fa mai o te ofo lo le fefe to le foi tau tala le fiong pa ia le tu yo na tonu a we mo ma nga le te o fefe se sia o to na o le tu ala e fefe to le foi le pine na le wa sa no ma ne tai ai tai vale ia tu langa na yo pa wana me to te maua o foi na me to te o to tau mafai na me leanga to te tau mafai a wane fase o to ye mai le fase mai fa no long a wane fase ina o to ipokalame ye to te mai ai vai ia to fefe le tua yo le mai le fiong pa ia le tua e tau tala tuai o mea ia i tono le fiong pa ia le tua o mea o mai le tupu le fasa ia manino a wane
a fa pe ole ta o to fai au ia te o tonu na mea fa longa mai lo ta o te le moto sa mo vi ingo le tua me na lea ai tai vale ia po le sunga ia lio rua vai ai tai vale ia le na ia te ulo fatu ia e mata u le tua o na matanga na le poto e le tau tala to le fua se tu se ses tau tala le fionga pa ia le tua io e fia le tua na fa na pe tau tala na fionga ya fa la wa ko le fia tau tala to le fua ya ele se mea fai nai pa le mea ia no fa sa watu ma lo fai u matanga ya fa pena fo ia le nganga neta ya ata no te sa o fia le neta ya yo le to e fo ia o koru a miko ia to ina le o tu o ale ia fa pena fo ia mo yo o tangata nei o te tau on tangata tala pepelo tau to pepelo mo o mana tau to tangata nei avele la to fa to tuanga nga lue mo manuio Samoa e ala lalo vang fa fire le HRPP la no o man tau to ai to pepelo de tu sale to rule manau o ala ni si me la to te o mai e o tu e lo o tu yo le o tu te fa mai pa lo ka ai sia a fe me na fi na wai la mo le fi na wai ya la mai nei fa mai o le lotto futi fu so le to mo na le tu ai no fa mai fa mo no ngai e le sia va no to te man malo ai me la dia ya le o ta pena ti e HRPP to mai la to no fo wa me to no le tau to pepelo i lunga le finale la to tau tonga tau to no al parlamento ya la fa ria na me to no le tua ya le vai e tu le sona na fi so le fasta fo le sunga ya ale halu le me ya tai lo ye la se feedback mai lo fiong la tata norte sa fa fonga le maro le tru o le hote o le ai nai to ina foi le o saina le o ke kilo yai e le afio anga le o saina to tonu o le tu malo le le anga fa mai ko ina ya le la ma ko mo ngai na wa le sa ta no ale inga o ka mo fai fo i le anga i se ma le anga fa ku fai le cha pipi sa no ale o ka miki e fai e ngule o saina ya na pa uia no pa uia e te tau na ave pe le fa lo le fionga le ri fai pule wa fai pule le o le tumano ia te uia le tala fenga i le fai ia to ina sa no nga pa pe tupu matamani o le fionga o saina o le fionga o le nu o Samoa o le fionga o Samoa o le fionga o le tumano le la ko i riu mai nei la ia le vaenga le avia saula ka ko ko fei lo sau ka ko ko fei lo ai ale awai ka kia lo tala le na e foi ia mato sei ia o le mela na ia o le mela na tu le faitalia ai foi ia tu le faitalia ia ale a foi ia ila to hu yo le pa lota ale tu malo saina ile tu malo le ia le fio ngo saina i tu tonu le o le fale ata fa o la to ala nga o ke kariko ngwa uia e faier fa ai ngol maka upule faier fa ai ngol maka upule ile to fa ya ale ile mata up ia pe no fa ya tu ia o le tu langa la o le a foi o la fa fa ngo fi ina foi ai le fa ma ni mai ia foi ia suio la fa tu ai o te langona foi e toi tau va fo ia le fionga ya ulu le sa ka va ma ale ile fainga palota tele de masi ile tau sanga dua fe dua tas yo la ko ka va fo ina le bainga le ma kelo o ngana ia wai o le fa ka dia le tumalo ia o le fa tai fo ile fionga sa o fo yo o sain ile mata upu le sa no ye ina o tu lai mai ina o tu lai mai o le tofi fai pule o le tu malo fa esta ia o te ngona fai mai i la wa titilo ia mana tu le sa tau fitulia fai pule ne to lu lalo le fua ma le fa man malunga le vanga fa fai le HRPP
Aurele kau ele amakare le inga wengare ale a fo yele. Ale a fo yele ale parliament. Ale wa afa ma vai ese male vai nga fa pu fai ele chapipi. Mai o te lo foi la. Pe avo na sau no yele to fai atu una an po. Ile fei lo inga le na. Ia o ke koe foi. O ke koe e koe fai le fai ngā panot. A fai mai alo I kumalo o ke alu le fas, o ke alu le fas. A fai mai o ke kuko kasi, o ke kuko kasi. A fai mai o ke alu le HRPP, o ke alu fo iai. E fai ngana ia ke alu mena. O le awa whiwhia langa koe alu te tonu le HRPP, alang wha ma vai mai le HRPP. Mau whiso ina le tō wha I le teimile nei. Ono lo le muli lau tau tonga na whai. Ma le vaenga whau pu whai na e tau tō e te alu e te ngalue ai. Pe tū ma lo pe le ai. Ua umana o follow soi fua e te tau tua I le pare mene Samoa. E ala atu le vaenga whau pu whai. Ia ale HRPP o le whainga tā lale na. Ua lena sau noa na po te toi a whai mai o ke alu le HRPP. O ke koe alu le HRPP. Whawhera pēr koe, na koe te mei o. Le ai, sorry, wa umalua wango, le ua umanga e whamā vai. Te rei loa la pē whawhera na whaile tala le nā. A le ua umana whamā vai mai eile. I le vaenga whaupu whai ale. Ale a fo I ale HRPP. Ia peina oi mea nā le sa tau mai tau atu hoi le. I sau noa ngā sui nai le aso na whina ua mao e a mai ele whamsino. O lea la o te nofo mo o tilo iai. Wa o wharongo o kwa o whongo e le stu star. Oi, ako mai ari ko o le mo whakari ako. Peo tu langa le na. Ele tua ma tato. Pe kere whatau wa ina lea tangata, ma lea ngā luenga, ma le tō whinga ngā lulu e tangata. E te tua ma e tali. I tangata lau tele o loo. Wa o kere au kaimi leo sulu iai I lau tustana. Leo sulu iai I sui whai pule lau tustana. Kau wha mala mai le la tō matawhai oi. Ma le la tō pito la au I meia o loo tutup. Ia o le mea ngango akai anga whiol fō no I fo iai o le isi tustana. E ko mai ako wori o le whakari ako. Ia o lau kari ia ile, o lau kari ele tustana na, se mani dia ia. Se mani dia ia, e whainga tāre whai e ina tutono o whamsina. Le tūnanga le na, e sa tauna o na titilo ho ia ia le tustana le ano ua whalunga tua fō ngō ia. Ia wā o tūlanga, ma o mea nā reo lo tup, le mea ngai mani ia le, ia le tātou turi mata ia pēa o mata upu nei. Ia uhalanga o la lava o lo whanga solo pēa ia matau. Ai tōre fō. Pa a pēa taukai. Se ua lewa. O le walu la kolu kausanga o alu lava ngi whingaunga. Kau kia. Kau kia. Ke leo ka ngaka re kangoa mai tōre fō e te uka mai. Se anga le ai ale. Ia kai o le vaenga ngā o le whakua kua I lea kua. O le vanga umanga pita le pisa o lea kungu. Ia le wharawelawe. E oso solo e a foi whaatupu le tala. Lewa na fia mau ele tunu te tō o manga po se malo longa mai whinaunga nei. Awa pēa ona whaia. Misa a inga. Le whetau tala I a inga. Ono o mataupu nei o lo wha o lo la ngā pēa. Ale wharawela. E le moni ma le sa. Tu langa la le na le tu lai me fa le tonu nei to le vol temple nei e mana ia pe to e foi le tato tonu e fai le me sa o me mo ia ona tato wo lo le ia o fa le vela e le ai se tu langa fa pe na tu lai mai temple nei na o fa fe vesia ingo ta tonu e le ia se to e le ia foi me se file bu e tu tonu o tato o tonu o teimil nei a tole fo talu mai a upu fai. Tele tangata utala no ia uia mai se angare ia le kai o le vaenga langa. Pangu fa pengi o le vanga
Ia le whala vela, o le whai mai kāla, o le whai mai lea tala, whai mai lea tala, whai mai lea tala. Ia mau aku a male a foi male, matustala Samoa, ia mai, mali poki mai. E le se meo lea ngai, pe anga wha apea, o moni a male wha maoni ia wha mtaranga o loo whai. Panu wha pe nei, wa lewa na umal tātou wha pita uri le nei eito le po. Moi le le. Mai, O le tūlanga na, ki whariso whinangalo, no whiotu. O le tūlanga tonu ana, le tau watu se manatu le te tanua te sa. Sila fo, o lea ua man malo fo i te whaavai, muri ta i te whaavai. O lea lava e whina le a ngai e luma le HPP, o whina unga oma lava le HPP. Wa le mele se i te tauna whinau i mo le manuia le atunu. Al mele wa tupu nei. Na le pau ale al mele wa ai ele vanga whai o le whasa. Na le wa ai ni mea whina le wa le lopo e whawhena whai le atunu. O le loa le whasa pe whawhena whai le atunu. O le whaatari le atunu. Le ana tātou ilo le amata ma tātou waalele. O mai o te whawhoni waalele ale to tongi le atunu o ia whenga inga whina e. O tasi nā mea malamala mai tātou. Le whenga inga le na whai le chapipi. La wa toi te tongi uma tupe e le atunu. Talu le o whawhoni tātou waalele. Le lai whina watu le whina le tu le epa malawang whawhai. A mai se waalele. Wa taunga tāso i whuanga. Saunuanga le whionga ia le lauria nafi. Wha mai, e whia ai kalo, anu ko koso mo manga. Whai, anu ko ko. Se ingo fo. O mai, esere le mawhauwhau. Esere le mawhauwhau. O le, se ingo fo ia tangata whai whatuanga. Wai whanonga whaupunga ata tanua. Se ingo fo ia whai whakuanga. O le makuale alofo ia saunuanga. E o tangata whai whakuanga, e whai whakuanga, ai o si tangata e whai ngā ruenga, a le ai ngā ruenga ngā, o whena me oi whakuanga e whakau e lako pau kuroa. E whakau mei kupe i o kanga whai ngā ruenga, me tau mei le mana malama i mea ka o le, mo le whina le tamau a inga le atunu. Whata milonga. Io, e o tangata e whai ngā ruenga, mari tupe na o le whaatau ia. A whai mai, se ingu foi, wa whao ngā le onge, male le anga o lato a finale le lato avangatau. Ua wha le tonu le tunu wonge. Nā maua le onge ai konga mai se kua e onge ngā Samoa. Onge i karo. Ai se a. A te tanua, e whi mai sau ngā la uli. O e kokor kalo. A e whi ai kalo. O e kokor kalo. O le wota to whanau whafo o e kau apuma. Ai apuma. E o e mai tupe whaakau ai kalo. E mana malama, whai ngō whia ia. A le aingi kupe, o whena me ufako anga e aveila ko kalo. O le mene whi ngau kui ai, o le kau sau whanga ua kau ka, a whape wa si irunga kau a kalo, si irunga ko kongi o kangaka. Ia whi kau i ai. O nga le ka mumura kangaka kau ka sau whanga, mene ka mukua le ai ama se ko mai o le tangata. O la uli, le wa sue nga pisi ngisi irunga o le mano, le o tato whi nau atuai. Ana fe me ave fam snonga. Oi, e ave oi fam snonga pe tu lai bele fiona te sili tu e pa mare cha pipi o me moni na mar fam e ave oi. O le na fai tau tala ya tu le e pa tau nu mai lo o tau fai nga maro ave ku le pa loka. La me o tupu. Le la o mar ko pa nga dai ma se me o tupu. Ai vai la oi, pa lo mai lo tala le fai ya tu ai. O ya mo ave pe tu lai bele cha pipi. Ko su o mau pisingisia. Mea o mai e leke whai mai o mea lau whangau. E whai whenka o mea lau whangau e ki harui o Hong Kong. Whai whenga e alui whai mea nei. La mo le o lau whangau Hong Kong e whai mea nei. E alui oe. I le teimi al malo. I tupe al malo. Whanonga rada ta noa mo mo tangata tarape pelo. O le anau sau nei la uli whai mai. Ana le ai le Harmony Agreement e whai pui pui tu le epa. E le whai pui pui sesi ni Harmony Agreement whai mo le la udi. E le ai ma se wha pui pui. E leo se whamisinonga le mea na e wha e pale pui pui. Pe ave oe le whamisinonga. Ai le pe pelo le whai mene. E le i whea se whamisinonga. O se whātua whala inga na whaitua le mai e le ungo le whamisinonga. Ai le i whea se whamisinonga. A le aru tā lai tangata wa mai ana le ai le Harmony Agreement. E wha pui pui. O ka se pe pelo i nā le mawhawhau. O la tala tu to le po I e man ko fo da va to por kala meren sau no ai tu le pa e le o le HRPP na fai le Harmony Agreement
O le HRPP harmony le harmony agreement na mai. Na mai mafia me, na sau mafia me, ele o le mea ka kaunga mana malama le i tanga te le mea na tupu. Ele i whapea ku ia ku le epa. Te whamul mo le awhia me se sau e meskako harmony agreement ke o wadu whapui pui. Mea na ta tau na wha malama le i le atunu u le ai. O le awhionga awhia me, le anga ngai o ia mana lo ia, le anga ngai o ia tu le epa mele i tāpipi, tauna o mena tauna wha malama le. Ina ia i le sau mai e la tala lea, le sau no le e la au. Anga le alu ia i fo ia anga le whaia le harmony agreement. Panu whape nei wa alu ia tu le epa le pui. Tawana wha sa o le leima wha tonu le whaingo tau. Ia malama le ia le tātou tunu. Ai le whape o le ngā mai koi ia fo i wha upunga wha pena. O leo malama i le mamalu o le tunu. Ia o lea e so na whai ia e lesi tangata, lesi whaipule o le mot. Ia o lea ia ta ti ale me sa. Le ta ti ale me sa. Pau pupotu na tole fo bo para la betala tu e sa no fa mo le Malisi mea te tanoa. Le lau tātou wawai nei. Le na matu fesili a finale le fai atu ia le mamaru le tunu. Whama vai, la uli, whama vai. A whaina e whama vai i le tūranga le ana e tau pepeloina i te tonu o le palemene lau wafi pusa isa. O le pusa isa. Mananga afi, le wha mei o le afi a sawai. A whai o whamaungia. Lale mena e whai ala uli te mina. Na e whama vai. Na e te iloa wa se sere me wa whai whama vai. Ala mawa e musu e whama vai i te minei. Na mawa e musu ai. Na wa e no wa e solia tu la fono ale mota. Wa ka kaunga e whama vai. Wa lewa ka kaunga whama vai le whionga le whionga whikalai. Whaia inga mua whaarua whaakoru wha lima. Ia le whuko e sauli si whaia inga. La mawa le mwhain whama vai. Ai wha mai e le koe whia o iai. Ana la me pepelo o le kumu mwhai mai. O le whai mai la auli le so na whai mai. O te le whai atu e kufangi milionga. Ale ia tātou video, le whai mai ai, i to tonu al palemene, o whafo al palemene, na la unga i la uli, o le a whatau nu, le a watu tupe i o tau rima. A le whai mai le asona nafi, o te le whai atu e tufa. Mena le tauna an whai nei, e te tauna whama vai. A whai na whama vai mua na nai loa, ua soli tu la whonu tonu al palemene. I lunga, le ngatara tau tō pelo, o laki ngā mea. A le mele o le afi o le pusa isa e ngofo makusi o le afi o le mori e ngofo makusi e le afi o le pusa isa. Le na anwa ia whama vai, lana te loan me tauna whai. Lana ma o le loa e la uri me tauna whai te minei. Kau whama vai. Ioi. Wa kau whama vai, a whama o kere koe fia o iai, ala mea nanga whai. Ia. O leo ngā tau no le whionga le teitei siri. O le a whapopo, ma me moni muli a te tanoa. O le sri amiko ia. Le wa malama umai tu malo. Ioi. E le onge tangata i le tu malo. Te le sui le lei o le tu malo. Te minei wa iri kaka umai tu malo i le melo o tupu mai. Mo me o sui e oi tonu e su e lato mea. Pe o lauli. Ioi. E ese whai mai o pisinisi vai. Mana malama le leia nei a whioanga nei, tu loa nei whioanga nei. O pisi nisi. O le sia houda ai le whinga o laudi. I to tonu. Ioi, na o sia whinga o laudi, se kinkiki o le a whioanga uma nei. A te noa, e a kia amuko ale a mea kongu ane ngā mea. A sau le lufu 5% e alu i a whioanga nei e toru. A sau le si lufu 5% e alu le kusi mai le ngō le alo laudi. Ia e sau le 5% e alu ngai sainga. O le alu manguia Samoa, le kau so e laudi wha mai, e sa saa aku manguia Samoa. E le ai ma se manguia Samoa moi. O ia se pasenge o kusi kongo o whingalo sia houra ia o Samoa. Le ai ma se mea. Mea whi ngai aru i laudi nungai, nganga umalava, alu depo kalame. O lea, o le kau ma whainga la venga ngā meange. Ma a kari mai fwoi fses, ia i soro kari e laudi, e siang kari whai dispo kalame.
Malisi mea manuali malau te mea te tano. Moli atu alau whamalo ia Canada, pulotu. Ioi. Na whai atu la valamtanga e tasi alau whalongo tangata whasalau. O mana malama. Ioi. O sunga ia pulotu. O te whalongo longo e mo te mai tau pea. E tau mawhai lava. Te pei whao fionga lea tatanoa te sa. Ioi. E pia e whina le whaawinga se. E tau mawhai lava e le eiso na nganga whina leo ai e le whainonga tangata. E tau mawhai lava le nei a whai pokalami. Ia ai o whalongo foi. E wa tele mai foi ia ni la fonga o ispi fai pokalami le sunga e pulotu. O le tala pulotu. Ia leo tau tarato le fort. Ia ono sa. Ioi. Na o le tua e whamasino ia te oi. O le popole e fua i tala tangata. Ma tala o isi pokalami. Na o le tua lava te tilo ia. Fai lenga lenga. Ma lo fai vastunga pulotu. Lo fatele mo e te lau te imi tato o te matamata ai. O te meitawina pene tamari. Whaftai mo lenga lenga lei. Tu langa na da tanoa. Le la to fo i korua amiko ia. Ili to e leo mana manama i tu malo. O tangata nei kau ko pepelo pe o lauri. Ele mangui ai se famo mo se tunu. La me su e la ko kupe. La tato vai sunga ia ale. Vai lai e ia tu. La nga me fa mai a loko le kumaro. Of course e loko le kumaro le HRPP. Ai de ko e me ko se HRPP. Na ngoi kumaro nge. O fo le HRPP. Ya. Ta ilo lai dai. La na fa fam ta langa na. Langa lo voi don me la tupu. Na un fo manei na mai HRPP e lua HRPP in tu mai de fore ale a final tu mai ale ma u a close sala palot. Ia. Ai le se fasa. Ia sa ele suir tau tua a close sala palot. A fai le wasau le silalo. E sau le fa wau me na mai e ton le HRPP. Ai le wasau ia ale. Tau me fa dia. Me fa dia. Ia, le anau whaaria, wailoa ai le toinga tangata ai le asui. Ia, ta ilo iai. Ai lunga e, ta ilo i le tumaro. Ia, per talatu na ta tanoa te sa. Ia, mano le sao noa tona foi le foi vai ngore. O le tae ao whanga solo pea ia le tātou pokalame. Ia wae, e iei fo ia foi loo. E iei wae tofu a tātou ma tātou whauinga ino o le tūlai mai o a foi o mene. Tōkua tātou mana tātou whauingaina. E se foi tātou whaamtalaina o mene pe a tātou iloa. Ia, o le tūlanga le nā hoi le pe ona uwhai atu mua. O te alofa awia i le fionga i le afio anga o e foi o seina. O le tau maua laloina o lātou a foi le a foi o tau maulaloina la tō matai o le awhioanga. Tau maulaloina te lele i tai o le awhioanga. Le lau maua le awanoa. O le awhioanga le. Io le a koe li liu mai lo i le whitarainga ande. O mea la le nae e. Honga le tā tau ana mana malama ma tuu pe i le tangata. Lea o lo whaakoina i le. Lena ave i ele whaatutuanga tangata e pā lotai e a vea masui whai pule o le a fo o le tu malo. Mana tua ia i ale teimi mulmuli o mene. Ia ele teimi mulmuli o le mene. E ta tāua la ona whaai tete. Ona matua whaai tete le lei. Ia le i saunuanga e whai tono le mota. I lau ngā mai kaua kui e. Awa a whape oa o le tangata pālota o sain. O i le mwhailang ko e wera o pāloka i whitarainga ale o nau mei. Awa i a kia ufo i ale i o lau a wera o whakuakuanga i matai o le mātou a whioa. E matai o le mātou a whioa. Awe e lau whakuakuanga ale o ka upa o laloi. Ele whaipule o le makoi kumalo. Ele tala whiangai la. E le tala whiangai la i le a ho i la ka ika tilo iai. Ia o le foi o te mana tua fo ia le vaenga le na tula i mai le fionga ia mau. Tula i mai mau i try le va o fonti. Ia le o kilo le o stau
pai lona loto. Ai le koe fo i kai fesili le fo i le kumalo. O le ana me o ye se le o wa ye ko le se o le kumalo mai ele. Ia le sa pipi. A le ke fialu i o le fase. Mai la sa tu fiona. Ia fabula ele ai fo. Wa ya sa ta tauna toi fo i uma ia sui nei toto. Fesili ngia le tumalo. Ia el fai ala ko fai una la mako i fanbela. Ai le fesili ngia le tumalo. Pe ia ton ole ilo wala langon. Ua betray e po e. Mo i le E suin. Ia le lato i tumalo. Ranga le sa tau fetuli ai o le amako whaia ia. Mato o mato te lango ina le a po i le HRPP. Ia le me le oku. Betrayal. Le whaalata ho i le lena whai e. Le whaalata ho i le lena whai toma. Io e ia Yesu. Le whaalata le na po i le sa mama le whaalata yuta. Io e. E te tauna toi fo i uma e ia whai pule ma ki kilo e. A wāranga e, wa kere a ia me whapere o tūlei mai. Na pāloka mai luku malo o oi awe oi i kongu i le vanga whakawhairea. Ia e sau e koe anu le a koa. E koe anu le a koa, ai mga ai sui pe ko ke kalangoa mangisi mai se sui lo. Ai kere kauanga koe po i kua i le. Pāloka le kumalo, renga mai oi kong. Eila, o le se wharoalo, o le betrayal nganga whai i a po i tangata pālota o le tumalo. Ia, o te whaftai la, le o sau noa nei la ale. O le la tau wā mo le whatuatua i le tua Samoa. Ia, se tātou tā lia la ia le whai unga o le ai. Ia le amata au, se tātou tā lia. O le afio, o le tō whai ia tu ule na whai mai. Koe foi lo kumalo, a whai mai alo kumalo o whea me o ke aruie. Po le tuto tasi, pe o le fas, pe o le HRPP. Ia o le ngā whai o ke aruie. O le fisiri kene la. O le ala titilo tangata i o le HRPP, pe a koe ala koe mai, pāloka mai a kea. Waronga e umahoi koe osoanga i oile. I le menen tau whai e whailan tuto tasi. Au sila whia le lei. Leo koe ingi kuko kasi kokongo le, o le kako whai ngā malo. O leo koe ingi kuko kasi kongo o le kako pane mengi. Mea wha pēnā. Ia, rea langa whangu. Rea langa whangu e sao nge i me i a whaftai. Ia leo whai unga le whamusnonga. Kako koe fo e whai kako whai ngā pāloka. Ia o le mea tonu na o le tūla hono le nā lea o lo o iai. Nā, e mo ia fo i nā lea nao mai a lena whai to e whai le sualau pulenga. A le fionga le whamasino ma whai pule nei. Ma la tōlo ia. E arau whai ara me sa. To e foi. E whai, ia le whai ngā pālota lai titi. Ia ina ia a mai le whinangalo. O a tā ua na. O le tā ua na. O le a mai o le whinangalo le tūmalo le anga. Pāloka inga o e ke alue. E whai ma sui o le kumalo. Whaari so lantou leo i upo whai o le tātou o tunu. Ale va pe alo sao mai ko kongu sui lo mala wa nga fa fainga va pe la ma ko mo ke lango inga le lesi va nga fa ku fai le fitau i le tala pe ngai to le fo ni taia ele me monia ta no pa wale me la na o e lango le fasa ia mo le dua vai to wa lati la le lato le mo le dua vai to anga la ko mo le dua vai ko e le o le polonga le sa mo silia ku ngawes ai fa tai le fa vai o le wha vai le o se whea tātou. Ia, o le ala me to e o le whasa, o le ala to me maua le whasa. Le awa tātou wawa ai me, o le amela na to e alu le whasa, e te le me woman whātou langa i a miska le whasa, o le kau kukuri e seisi miska le pio pio. O le ala na to me maua ai. Le amana mana umari tu malo, e lea mai alo na mawhau ina wasasi na whai ungo whai. Le ala wha maunia le lo sanranga a tatano. Na o ese lava, le ia se o mo la tu malo, fa pe mai o fina ngalo li tu malo o te ese Malaysia pipi na o ese ala to i lunga mata to lo ai o le na nau tangata ni su me to fi li tu malo e la mo o manela la me to ya li tu malo me sa o en to lona la tu malo lo ata to no te sa to lona la tu malo lo
Wai de ka kau koe foi male chapipi, o le mele fai mai tu koe saule. E le mafai. E fa pe ka dia inga le chapipi ka nga ka pio fa pe ngai. E fa koe inga ia le sui le chapipi. Tanga le foi sa alu si sui le chapipi sa ko rua male ri ide o ku. Ya. Le ana me o toi fai na fa matananga a wa leva na. O le me monia e kan koe ko kongi ku pe maro len ko kongi le va nga le. Ia le ngau ese male e chapipi. E ka kauang koe ko kongi uma kuper malo koe fa fo i e kuper malo ko kong. Yo le makau kia nga ole fai mai wa mali di. Ole ale mali di. Anga le fai aku ngelangi fau kuanga ole a fai se uman ngai di makau sanga. Ole makwa pe pelo ngai ka nga fa sa ole mea koe fai palo ka ole vang fai aku le kungu koe fo i fai palo. Ya tarana tano vo me fai temio tele tfinga renga. Yeah. Ia le a fuina le pe wa verita to telefo. Ya na ta yat. Ka tai lava to le fo ia. A tai tu fo ile. Pa fonga ta po mai le malu le tunu ia fa pena po na. Fa so ai fo ia o lisio na i meu tutu. Ia ile luas full fight tu la o mavaya. Ai fa tai lava mo le ava no. Ole a ka tatu anga i lo e tatu telefo o nei tai au ia fa mai ai fo le tatu por kalame la o fionga telefo ma la sunga no nei vai ngole aso le tatu por kalame Tai da. ai o telefo ia au natu le ai le nei tai au ia i fa lo longa ia ale sunga ia Miti Edwards mo na lo i melepone i Australia Paula Banks Masina le Burton i Christchurch in New Zealand, pa whangule ala misa i Melbourne i Australia, me se fo i le fionga ia walai Felice Ioane, ma na alo uma i Honolulu i Hawaii. Tana mua, ua whale anga ina le whamsinonga whai tu malo i mulinu mo lianga o le whai lautusi au au le vanga whau puwhai, e puipuia ia tatau tangata le HRPP. I se whātua sina nei whaia au tā pena le whai ngā pālota li tū mālo o vai maunga no mena tolu i le amatanga o le tausanga nei. O le tangi na whaulu le whai lau tūsio le wanga whaupu whai a le whātua tua i le atua Samoa tasi wa o lo fipo lea o lo tū mālo i le taimi nei. O le whetalainga le pule a rimoni ai afi mai le tūmaro whale ata tolu. E le i whaia se pālota lana i tūmaro, i whai ngā pālota tele, a lona i tūmaro whale ata tolu ia a perila nua a perua tasi. Ai pe ita ina mo lia i le whai lautusi e le whaas whai mai, sa whaia le pule ni tūlanga, ni tūwhanga tūpe i tangata pālota o le tūmaro vai maunga tolu. O whaia whātua sina o le whai ngā pālota lai titi a le tūmālo i le amatanga o le tausanga nei. O le talia ai e tangata pālota o lea whai unga ona o se teimi mō mōlea mo mōli ai e se vaenga whaupu whai se sui whai pule o leisi pāti e se whai ngā pālota lai titi le sui whai pule o se isi vaenga whaupu whai i le aru whai ni tūwhanga se leni o se whātua sina i se isi tū mālo whapānota e se mai lona i tū mālo. Na matua i tua i ele ala i le pule le whailau tūsi o le whātua tua i le tua sa mau tasi wa a o lo fipo i le whai o lanatangi o na le a wai atu lea la te whaafisanga i luma o le whaamatino a tu la i atu na o le maria o le mata upu fo i le neisa ave le whaamisinonga o whai ngā pānota o le whaamisonga maolunga, ma whaale au ngai nai fo i tua inga lava nei, ai ua toe ave fo i le whaamasinonga wha i tu malo. Ua te ena e whaamasino mai New Zealand, o le whaamasinonga o talo sanga pili se tua inga, a le sa vea ma whare tua o le whaamasino sili, sa iai mua le whaamasinonga maolunga, Samoa, pātū tia vasu e whalwhatu sa polu e whapea, o le wili a le fionga pātū lea sa pina wina i longa o lea mata upu i le whaamasinonga maolunga i le tausanga taluai o se wili na tapena ina masai nia whaasoli tū la pono.
o le whamatalanga lea na whaia e le whionga ia i ringa noa Daphne Sapolu a suesueina le mataupu pe tai ua te ena lea e le whamasinonga o talo sanga. Na whaaria e le whionga ia i ringa noa Sapolu e le iei se wili sa whaia ma sainia e pātū a o soifua ma e se fo i le whamatalanga whapea o le wili na sainia e pātū ona o teimi ma le aso lea na tā ua na sainia i le wili o teimi tonu lava ia sa tō whaai ma malo lo pātū ai o lea ua tā ua e le tū te o le teimi lea na sainia i e pātū le wili lea o lo whina ua nei. Na mōli mau fo'i ia iringa noa o la ua lava tala noanga ma pātū ai le imadiu o ana aseta umalava e ave uma maia o lo na so lua whai poipo. Peitai, o le wili lea na whaadia mai e le tū te o lo o vai ai nisi o tangata o le ainga o pātū te awa sue Sapolu o lo o whaamanuiei ai. O le whionga pātū te awa sue whalefatu Sapolu sa vea ma sino sili i Samoa na talata i le 20 tausanga ai le iwala wina o ia e le atua i le tausanga taluai. Ua whaia nei sa tō se whaai unga le tō wha ale vena ale, lea u whaatonuina le wha amasinonga maulunga e toe a ngai loa e toe sa ili le finangalo lo nei tū mālo pānota o pleata wha, pe toe wha foi mai i le pāle mene e a ve ai pēa ia o le lato sui whai pule i le pāle mene pēle ai foi. O le whaaringa ale vena ale na whaia i le whaai unga o le wha amasinonga ua ia sau noa i loa o le ātau wā i loa ia i lalo o le fua le vanga whaupufai a le whātua i le atua Samoa tasi lea o lo tū mālo i le taimi nei. O ale vena ale tu wana sii ma mau siosi na fili mai o lato i tū mālo o sui o le vanga whaupufai o le HRPP. Pei tai ina o filifilia e le whaamisinonga e whaase e ane e taita ia le atunu i le mai ai o le whainga pāno ta tele le rua whi maletasi na mata i loa o na te te whai pule nei e tolu o na sau noa ale ua tatau o na sui le taita ingo le HRPP lea o lo ia tu i le epa a e tatau o na sa ili seisi o le finangalo sa te ena pea e le tele o sui whai pule le HRPP ma nei uai ina whaamawai e loa ia sui nei e tolu mai le vanga whaapufai ala HRPP. Sa whaai loa e whaipule nei e le finangalo e toe fo'i e whaini a lato whainga pāno tala iti ai ua lato lui na i loa le tūla whono whaamae ua ave e se ai le lato wa ia tatau e fili ai e a ngai e tū taito tasi. O nisi o tangata pānota o whareata wha e alala i le whioanga o saina na tā ua e ale i sana la unga i le pare mene o matai o lea whioanga o ni tamaiti ma e le ngalo i tangata pānota o lea whioanga wha amatalanga ale to wha ale i le anga iatu i le whainga pānota lai titi lea o le ato i whaia. Tala whaai ua whaamaunia mai o le ofisa o le malo New Zealand i Samoa nei o le aso mua o le maasina fou aso mua o kuso o le ato e tatala i nai foi le awanoa e talo sanga i tangata anu o Samoa e fia talo sanga e fia nolofo mau i New Zealand ma e tawala atu i le quota scheme New Zealand ma Samoa. O awanoa nei a mata o na e le stala ai mai le aso mua anga i le aso tolu tasi o le masina o kuso o lo mua ma o lo mau mai le official high commissioner o New Zealand i Samoa whamatalanga uma e mana o mia e i lātou e fia tālu sangaina nei a wanoa ma ngā waa i loa lo suafa lea o le a whaia iai le pālota ma wha i loa ma iai pe a uma o na seina a laki i lo suafa e le sei o na wha i loa wha la ua i tele lea ma sa uni i loa lea o oe e whai o pepa e te malanga ai te nofo mau i New Zealand. Tala nao le nei tai au, whaatai le whaafonga mai, manu te reina fuafuanga le tātou e tunu ui le nei aso, tātou toe whei loai, i le fiafi o le aso sā, o le whai unga o le nei pai aso, ai mo le nei teimi,
whaasoifua ia. Malo, tai lawa fionga le ata noa te sa Crichton, mo tātou talafou ni tai hao, longo whaatutuila le whaafonga anga Samoa au e saunoa, a wātara I meo tupu le atupu tau tupu me si o tātou malo whaapilipele, ta wia ina ianga leile atua pule pule tele, maua pea lo soifua malo lo ina le soifua tului, tātou te mafuta I pea, a wale longo puyali ina o na yo tātou mātua, ia ai manuia fo I fuanga whai o le nei aso, to e ngole aso I lau fionga ni, ata noa te sa ma le ai ngā lii. Tātou toi whairoa I tātou pokalame le aso sā, pe apule alofa le atua e moli ai lo soifua ma so mātou wola. Ia ai tu atu le ama noa pe ise si mea te toi fia sau noa ai, ma tātou tau mawai e mon nei taimi. Te lewa e nu ia, pa mano tu fo I le sau noa I le vai ngole tae au, le ai, ua mai atua o mai Samoa nei, ia e whapena fo ia na moli atu alofa anga, ia o le tātou pokalame I mai Samoa nei, ia le pa ia mau lungo le tātou atunu o nai o tātou tamā matina tu kumae ia o lalam papa au so se tafa o nei le rorangi pa tai tele atu lava lo fatasi mai tapo ia foi faivo le porkalame le nei aso e fa marulua tu foi se upo le tau tamari au tātou pa fenga iai le porkalame ia lafo I lule ai nā se fa le tonu o le au auna ia la fa penao na faia I lau saunoanga e nu tātou toi whelo I foi ia I le asosa o le vai aso nei se si whapopongo le tātou porkalame ai mai a te au nei ia mai Samoa e whaatai tele atu lava ia I le pa I o le tātou atunu ma le au whaaponga watu po ia le whaatai ia I lato umalawa fo I o lo langulango ina pea ia le tātou porkalame le ngata I Australia au Samoa nei ia moli le whaatai ma le whaamalo ia o le porkalame le nā moli nei tae au mai Samoa nei lau a fionga aen manuia ia fuafuanga umalawa fo I o le nei whai unga anga I atu le whai unga le vai aso ia on tātou wheloa I fo I lea I le fiafi o le aso sa o lo mo mua ai whaasoi fo ia aen le nei vaenga o le tae au manuia lava le nei aso whaasoi fo ia. Soifua ia ata noa te sa. Ia tātou pokalame nā mon nei aso ina waono minute te aile I tula iwa sini au se talia whaafitai lungo le apio fōlinga ma le YouTube mafuta ia matustusi mai e ala le tātou pokalame whaamanuia tele le atua nei aso I ona fufuanga uma mai sen mafuta mai I tono whalewhai ngā ruenga o nisi malungo le ala tele tapua I ngā mātua I maota malawa whaafitai tapua I mai whaamanuia le atua tātou toi whailoa I tātou pokalame I le aso tōna I li tūlai fitu pe apule alofa le atua e moli ai lo soifua ma so mātou wola ai wha soifua ia Samoa ma le maota Samoa vi ingo le atua sini au setalia. Oh